Awu Mr Speaker, umuntu akacale ngekubonga lithuba aphindze abonge nebudget lebuya lapha ku-Minister Finance. Abonge nebahlonishwa, Mr Speaker, that have debated so eloquently. Ngithi uma ngibuka le budget ya minister, it teaches me ukuthi we still have a long way to go to get to a point whereby our actions thinking is people driven. When I look at this budget, ngiyabona mina ukuthi the tendency that has been coming in for quite a long time iyachubeka. Kubuhlungu kakhulu. Ngifuna kusho, my leader, ukuthi but I trust God lokuthi the MPs that we have in the country and the MPs that are still to come, they'll be vibrant enough and straight enough on such issues in order to save our country from nasimo lesikhona. Let me be straight to what I'm talking about. I'm happy lokuthi itolo mhlonishwa Hosiya uphakamise indzaba yokuthi i-constitution ikhuluma ithini ngekuphatheka kwe-cabinet in terms of its composition. Ngicabanga ukuthi lo kwenza le constitution abe ne-idea yokuthi mababa ningi lababuya kubantu, but aba people driven in everything that they do, because kuhlukile ukuthi uke wema kubantu wacampaigner nekuthi awukakubabone. Usuke nje wangena e-office, kwase kuthiwa utawupursue public interest, ungakahlali naye one on one the public, you understand. I think whosoever made the constitution was spot on that one. Let's start with litiko lengilibukile njenga chairperson laka sport, lithola 53 million, lekulitiko lelinebantu laba around 70% of our population, 700,000 people babuya ka sport. Usho kahle umhlonishwa Manzini North lokuthi lo muntu awuthi ikhona leyo mali ka education. I will say that's an insult to the people, because Eswatini is not the only country that have the sports ministry. If you go to our neighbors, lelitiko lelo li close into the president's office, because bayati how critical that ministry is in changing letimilo tebantu, and ba understand ukuthi yini i-youth. They know ukuthi that country came to what it is through the youth. They treat i-youth with a high esteem. But like it's 53 million for the entire ministry, i-budget lengaphansi kwelitiko kwe-department yase-correctional. In short, usabayogila tiga bese uyababopha bafake correctional. You are putting more money into the correctional facility kunekuthi uyifake lapha ekusolveni lama problems angakendeki. The more they are engaged, the more lelitiko laka sport lisebenta, labantu tawuncipha ukuthi bayoganga baye correctional. But kithi it's vice versa. That's why I'm saying this budget is not people driven. I'm not sure ukuthi ifocus ekubani. Angedlule, Mr Speaker, in the interest of time, ngifike ka education. Ngibona amagama lasho honorable MT. I wanted to say lokuthi I believe labantu abakhele le budget, le bantu ababo bayafunza either in South Africa schools or in private schools, but bantwana balamaswati bahleti abayo nasesondweni. To make matters worse, and mina, Speaker, ngikhona ka education, ngiwafunile i-progress ku-minister education ukuthi what's the progress, sitawuvula nini, sitawuvula kanjani, kucala ini, kwendeka ini. Emehlweni ami wangitshela ukuthi kude iplan, i-portfolio yakhe wangitshela ukuthi kude iplan. Then nyalo la kune budget yaka education, I say kungaba kuhle ukuthi yonke le budget yaka education ikambe yeke 60 yohlala up until uhulumende ete na solid plan kuthi kulabantwana bemaswati labangafunzi babe bantwana bekucaca madev, noma ke bantwana bebantu aba-affordako, bahambile baye overseas, bahambile basemaveni, bakuma-private schools. Laba labanye kwakhiwa tilwane tanini tani, laba bethu bantwana that have been made to be animals when babo bantwana ba taken care of. Kungako ngithi I seriously move ukuthi ibudget yonke yaka education kuzeve lento uhulumende ayihambe, bahlonishwa, live lithembe nina, ayihambe nje ke 60 yopaka size sive lokuthi kuthiwani. Kutokucala ke kuhlonipheka live, kutokucala ke kwathika ukuthi uhulumende webantu, the people must come first before acabange uhulumende. Angedlule, Mr Speaker, kulendzaba yaka education. Ngiyakholwa lokuthi ngibuya ku social protection, paragraph 62. Mawuthi uyamfunza lo paragraph 62, uthi, Mr Speaker, the country has successfully provided cash grants to persons with disabilities. There will be new additions to the beneficiaries list in 2021. Let me zero myself or narrow myself to this one, Mr. Speaker. Kuneligama lelithi "successfully done that". Esiphofaneni bebangu 79 bantu bathola igrant yekuphila nekukhubateka. Lihhovisi la DPM lasiniketa 20 masicela. Kwenda 99. Kulo 20 labasinikete yena kwasala 400 people living with disabilities, and lo 20, i-research yami ithi it was across the whole country, yonke inkundla 2020. Kamkhweli nje kwabithi kwaphuma 4, kwasala abanye. Lo munye umphakathi wesibili wathatha loyo 4, nakhona kwakhiwa lo 20 lo accommodate wabo. Then kuphuma ligama kuthiwa "it has successfully done that". When you have covered 20 and left out 400, you call yourself you have successfully done that. To me, it doesn't make sense, and to me it's an insult to the people of this great nation. We need somebody that makakhipha ligama athi "I have successfully done that", that thing should be measurable. We must be able to account and see ukuthi bekuna 400, you push to this level, or else mawude ibudget unema issues, be straight: "I wanted to achieve A, B, C, D, but ngibe netinkinga naku lebe ngikufuna ngakukhona," than selling us, I'll say mbumbe, selling us imvelo yatiko lokuthi la ngaphandle abantu labanama disabilities baningi labangasidakali. 20 against 400, you call it successful. To my mathematics, it doesn't appeal. Angichubekele phambili, my leader, ngiye ku paragraph 67. If you look at paragraph 67, uthi hulumende, government has allocated an amount of 1.3 billion for the Ministry of Agriculture. Ngibonile nasemaphephandzabeni kushayelwa tandla lo 1.3 billion. Let me talk, Mr. Speaker, of the Malabo Declaration. La yathi kamhlophe hulumende kuthi ispella clearly kuthi agriculture is entitled or agriculture must get 10% of the national budget kuze atokhona kustimulate imisebenzi yelive, kutate ukhona ku-contribute immensely into the economy of the country. If you look at 1.3 billion on the 24 billion, that is 5%. We are half of what the world is saying in making proper governance, in making systems that will help us generate money. Uma uthatha 10% of le budget le, which will be what? 2.4 or so. Umfaka ka agriculture. Le youth labacedza kukhuluma ngayo, that is 700,000. Lo 23% unemployment rate, you are guaranteed. But awuvula imisebenzi, will have food security, because la ka agriculture ma empowerisha abantu ngale budget, bacala ukuthi sebenta, iyehla i-unemployment. Sithi asathi sifuna kwenta in, but sinema principles labekiwe lesingafuni kuwalandzela. We on COVID era, esi COVID era, emagede avalwa sinoma kanjani. We rely on other countries for food. Sitsheliwe lokuthi uma kungenteka kule budget yethu lesale 10% imise ka agriculture, singaba live lelikhona kutondla. Accessibility of food to the people abalemakhaya will be easy if 10% is given to agriculture, but deliberately, because laba labanye abantu, they're having it good, bayamathi lo 10% will empower lo lumbofana bekwa eceleni lokho. Mina I say, if we're serious enough, let's get back to that. Let's give i-budget according to lama pillars lesiniketwe yona langema guidelines eku-empower sive. We don't want to be like it's a feeding ranch, kukho labene babe nemali bathuthuke, ngoba la ngathi lo nje umhlonishwa lokwathenga i-X6 ngalomnye umnyaka, and he was taken to task because akubelieveki ukuthi liswati kufuna libe nemali. Laze laba nale mali seliyahlola ukuthi kunjani kunjani. Let's empower emaswati. Ngicela ukuchubekela phambili on the issue of roads, Mr. Speaker. Ngifuna kusho ukuthi umgwaqo losuka esiphofaneni uye eMaloma bawubita MR14, ungu 42 kilometers. Ubese uyasuka eMaloma uye eNsalitshe, ligama lawo sengu MR21, ungu 34 kilometers. So wonke lo mgwaqo losuka esiphofaneni uye eNsalitshe lohlanganisa tinkundla uhlanganise ema region ungu 76 kilometers. How many years lo mgwaqo ungafakwa i-tar road? Uma kuprioritizwa kuthiwa kutabana hundreds of millions akuhambe koyakhiwa lo hotela versus a need of kusuka esiphofaneni uyofika eNsalitshe egedeni. Angisakhulumi ngekutharisha, ngikhuluma nje ngekuregravela. They can't do it, but it's easy ukuthi akuhambe tisambansamba tiyela i-ICC, because kukhona abantu mhlambe. Babanjwe labajubelanako kulama contractors la ngala, or else baphesiwa imandate ya whosoever ngala. Lesive ke siyawunakwa ngamuphi umnyaka? Siyawunakwa bobani? There is no argument longanginika yona la, longangitshela ukuthi such a road losuka esiphofaneni, almost the center of the country, kuyofika le tindimbane tebantu, awukwati nokuthi ufuna ugravele. Letha lona ithawu udala uthi ocela emamiliyoni nje wakha lihhotela. Abakhoni kuyofika esibhedlela ngale timoti, abakhoni kusebenza kuyo-stimulate economy. Uva ngathi it's the last thing to do, and we call it the government prioritizing the people. No, let's be honest, under the status quo we have not reached a stage whereby the people are a priority. Under the status quo kukhona nje abantu abasese-priority, and I'm saying to this house, let's not give up. We cannot give up now. We cannot sacrifice our people. We cannot let things go on like this. You may kill the prophet, but you cannot kill the prophecy. In the fullness of time, we long for a time whereby utasuhlethe uliswati, ungabhulishwa kuthiwe, "Hey, liswati mbamba alikhulumi kanje," where we separate fear and respect, silence and peace. Sibone ukuthi no, lo mntwana akayithi une-respect, lo une-fear. It's not peace, it's silence. Up until we reach that stage la sitaba robust khona, sitacklishe ma-issues, singesabi, singa-intimidatani, we will then have a country that is progressive. Ungafuni ukucabanga wedwa wathi silokucatshangwe nguwe is complete. Allow us to criticize you and tell you ukuthi no, ingqondo yakho icabanga from this angle. I'll be short, Mr Speaker, and ngiyacela lokuthi le budget le uma isengabanaki labantu labakhala le migwaco yakithi, ey, ngiyacela mina lokuthi ishintshwe. Ngiyajabula lapha ngibona paragraph 97, the constitutional right of the people. Ngicela kutshela, kucela uhulumende matise lokuthi bantu bane constitutional right to worship, ukukhonta ngendlela abafuna ngakhona. I want to bring to the attention of this house kuthi kungena kwelibhayibheli la akufananga nalamanye amave. Asicaphatane sodwa ngoba sicabanga kunemaswati langcono, but singabe sesethuka naNkulunkulu. Otherwise the budget lesibhizi ngayo la will be crushed to ashes. I'm putting in this thing because it's relevant to the budget. Konke lesikwentako kungaba lide lelide masitawedzelela uNkulunkulu. 1836 inkosi Somhlolo ibona liphupho, siyalati, iyatshelwa ngelibhayibheli. Same 1836 yakhothama. Bona ke amagama lashiwo ngumuntu usahamba. Years down the line, King Mswati II sends two men, wakaKunene nawakamzebele, to Pretoria bolandza leli Bhayibheli because libonakele ukuthi liyafuneka. King Sobhuza II khiphe emaswati ukuthi akuhambe ufuna linyawo lwaJesu. Then boom, sekune lockdown, kunameni kunema problems la khona even. First thing, hambani niyovala lisonto altogether, hambani niyofaka inkanankana. You can't even say minimize church. You can't even say ababe ngu-20. Wenta ngathi ucategorize the church as a gathering, eh? I'm happy lapha efemini kuyasetshenzwa, kugcwele. I'm happy ePick and Pay nakuphi kuphi, ebhasini kuyasetshenzwa. But how do you insult God? Ulengisa inganangana ungasabuyiseli nabo 20. You are insulting God. You want God to protect you. I'm saying le budget le, if we continue moving along those lines, God will crush everything. Kuyawuqobeka imbokodo nesisekelo. One thing I like about God, He's very just. Shalo sesitulweni, ashalo phansi. It's unlike the other things lawathi kona ukuhlupheka kutaba kwabobani. This one, He will not let it go like this. He is the owner of the church. It is time, noma ngikhuluma ngiyathi ngenteka kuvulwe masinyane next time, ngoba naba bayeta mhlambe bosebo third wave. Don't rush to close the church, rather minimize. On top of that, speak kunabantu abathi ukuthi uma banetitulo emhlabeni nasezulwini banetitulo. That's wrong. Ungeke uthi, "Hey, kuthi sekufuna avulele isonto, sidawuvuka nabafundisi labakhethwa lababekwa la." You must know ukuthi masuka uNkulunkulu aya Eli. Ayokhuluma naSamuel asethempelini, abekhona Eli. Lasemthethweni, but God decided to talk to Samuel. Uma uNkulunkulu asuka ngaSamuel ayobeka David, bethi khona lethi choga letinkulu, kwathiwa naba bantu abangemakhosi. Wathi, No, sekude namunye lo muntu ongakubathi kuye kwemfana." Don't undermine baprofeti baNkulunkulu. Ungabeki bosobhova, mina mangikhulume nalo sengive emakholwa. Kuphi lakhe leli sonto lelo okhulume naye noma lemnikazi? Makachuza akhuluma nalomunye, uyamblacklista, uthi uyatoyitoya because he's speaking against lamandla lebuwaphethe. We will speak for God. For as long as we live, we decide to fear no one but God. We cannot handle to the next generation such a society that is afraid. We want to handle to future generations a society that is vibrant, a society that only respects. We cannot be traumatized. Sisabakhuluma. Mr. Speaker, ngikholwa ukuthi uhulumende alihlonipha lisonto. Angeke ngikhulumele ma imports, ngikhulumele konke bese ngishiya indzaba lemcoka. Na indzaba letsindwa nge-MT yetshwala. Each time sekumele ukuthi kuyovulwa tshwala. I'm realistic here, I'm honest here, I'm having public interest. Each time sekumele ku-unlock lawo mabhizinisi lawo. Ngabe ngubani lo lokhubeka-ke bekunene? Lo kumele ayosulutwa, kungakasulutwa yena ngicinisile, ngeke kwenteke. We are held at ransom. Kunubani nibositshela ukuthi ngunangubani la khathe cabinet. Ngunangubani la khathe cabinet. Sitokwathi lokuthi siphethwe ngubani la cabinet lo nyanya abantu. Siyacela thina ukuthi lesiphophone nje amabhara liquidate. Lo liquidate lamabhara labantu abaqashwe lapha batawusebenza. Who will give the money? Kuvalwe ngoba lo tshwala vele beyathengiswa ngansense nyalo. Labantu bayadzakwa, but nale mali seyiphuma kuyoshona le khashana. Kungcono kube lokuvaliwe, abantu ababuthengi tshwala. Sebabuthenga ke illegal endaweni leti wrong. Sebadla nento le wrong. Ngiyacela mina. Ake sathi lelive ngalamaswati, akusile ukuthi ngelazibani. Ake sonke nje sibe nelungelo lokukhuluma, sithi singakhuluma kwenteke. Singa-intimidatani. Hey, sowuthini sebani? Sina labanye asisena msebenzi ukuthi noma wenda ini kuyasifananela. As long as my Father in heaven says yes to what I'm saying, then it's okay. Either I die or I live, kuyafana. Better I die on purpose than live on confusion. Mhlonishwa wami, kunato tonke lengitibekile, emphasize indzaba yemgwaqo. Losuka la Siphofaneni uyofika le. Emphasize indzaba ka-education. Ayihambe ke 60 up until kucace lokuthi kwentekani. Ngalawo magama, mhlonishwa, thank you so much for the time and kukhuthaza abahlonishwa ukuthi, awu, let's hold on. Kuyakhanya phambili. No night has ever been too long such that the sun never rise. Definitely the sun will rise. Thank you.